lachitatu pa 19 April mchaka cha 1995 anthu ena osadziwika anaombera komanso kupha mkulu wa asilikali nkhondo General Manken Chigawa. Zimenezi zinachitika 7 koloko ya usiku pa Tsangano Trading Center boma la Nchewu. Kuyambira nthawi imene anaphedwa nkudzafika lero palibe amene anakhala ndi chidwi chofuna kufufuza mmene zinakhalira. Kodi amene anakonza plot yofuna kupha General Manken Chigawa anali ndani? Asilikali ameneyu anabadwa 1949 ndipo anamwalira 1995 pamene anali ndi zaka zokwana 46. Mwezi wa Disemba 1993 Chigawa anapanga mbiri pamene anatsogolera asilikali anzake pa nkhondo yolimbana ndi Malawi Young Pioneer. Mwachidule ndikuwuzeni kuti iyeyu pamodzi ndi anzake ndi amene anathetsa Pioneer pogwiritsa ntchito Operation Bwezani. Pa tsiku limeneli Chigawa pamodzi ndi makomredi ake anamanga akuluakulu atatu a Malawi Army: General Yohane, General Yabunya komanso General Manyozo. Akuluakulu onsewa anali kumbali ya Kamuzu ndi chipani cha MCP ndipo ankatsutsana ndi plani yoti asilikali akachite nkhondo ndi Pioneer. Koma Manken Chigawa ndi gulu lake sadamvere zimenezi. Anawamanga kuwayika pa house arrest, kenaka adayambisa nkhondo yopsa yothana ndi Malawi Young Pioneer. Itangotha Operation Bwezani, Kamuzu Banda anayamba kuchita mantha ndi asilikali ameneyo ndipo anamukweza udindo kukhala wachiwiri kwa mkulu wa asilikali nkhondo. Nayenso Bakiri Muluzi adawina chisankho ndi kuyamba kulamulira 1994 anamusankha Chigawa kukhala mkulu wa asilikali nkhondo. Udindo wa mkulu ameneyo unali chimodzimodzi mmene ulili masiku ano General Vincent Numbwe, mkulu woyang'anira asilikali a Malawi Army. Patangotha miyezi yochepa akulamulira Muluzi, msilikali wina wotchedwa Colonel James Njoloma anakonza upandu wofuna kulanda boma. Pulani imene italephereka, iyeyo anathawa kuyamba kukhala mobisala. Komabe asilikali anamusakasaka mpaka anamugwira nkukamutsekera ku ndende. Patangotha miyezi yochepa zitachitika zimenezi, mkulu wa asilikali General Manken Chigawa anaphedwa ndi achiwembu m'boma la Nchewu. Pa tsiku limeneli iyeyo anakwera galimoto yake kuchokera ku Lilongwe nkumapita mtunda wa Blantyre. Atafika pa Tsangano Trading Center anayima ndi cholinga choti agule ndiwo za masamba, kachewere komanso tomato. Inu mukudziwa kuti pa Tsangano pamapezeka zinthu zimenezi zochipa. Ndi iyeyo anaganiza kuti koma ndisanafika ku Blantyre ndimeka yapa ndigule kachewere, ndigule anyezi, tomato ngakhalinso ndiwo za masamba. Koma atangotuluka mgalimoto anthu ena anamuombera ndipo iyeyo anafera pomwepo. Anyamata ena amene anali pa Tsangano pamenepa ataona zimenezi anayamba kuthamangitsa achiwembuwo ndi cholinga choti athane nawo. Wachiwembu mmodzi anakwanisa kumugwira, anammenya mpaka nakumupha. Pa Chingerezi timati mob justice. Wachiwembu wina anakwanisa kuthawira ku Mozambique amene sanapezeke. Inu mukudziwa kuti Tsangano ndi malire ndi Mozambique. Ndi iye anangolokera tsidya linalo ndi kuthawa, sanapezekenso. Komanso panali munthu wina mmodzi amene anamugwira wamoyo nkukampereka ku polisi. Mwachidule ndikuwuzeni kuti anthu amene analipo atatu. Analipo gulu koma amene amadziwika bwino analipo atatu. Mmodzi amene anaphedwa uja anapezeka ndi chiphaso cha ku Mozambique, anali nzika yochokera ku Mwatize. Mnyamata amene anagwidwa uja dzina lake anali Thomas Chibonga. Ndakuwuzani kale kuti mmodzi anathawa kupita ku Mozambique, amene anaphedwa ndi amene anampeza chiphaso analinso ku Mozambique, koma amene anagwidwa dzina lake anali Thomas Chibonga wa ku Malawi.
atamutenga ndikumpitisa ku polisi, iyeyo anaulula kunena kuti amene anamutuma kuti aphe General Manken Chigawa anali akuluakulu aboma, makamaka nduna. Timvetsetsane pano kunena kuti boma limene ndikunena pano ndi boma la UDF pasi pa Bakili Muluzi. Amenewa ndi amene akukhuzidwa kwambiri pa imfa imene ya Manken Chigawa. Nyamata amene Thomas Chibonga atagwidwa ndi apolisi anafunsa, achimwene ndi chifukwa chani mukupezeka kuti muli mgulu lokupha General Manken Chigawa? Chinachitika ndi chani? Ndi iye anafotokoza kunena kuti ine ndatumidwa ndi nduna. Anazitchula mayina, sindifuna kutchula dzina pano chifukwa nkhani zimenezi ndizovuta kwambiri, koma mayina anatchulidwa ndithu. Ndi atatchulidwa choncho, mphekesera inayamba kumamveka kunena kuti nyamatayo akuluakulu aboma. Apolisi anayamba kumuchita nkhanza, kenaka anamupha. Mukudziwa niyo mezi makhalira, taonapo akuluakulu ambiri, anthu ambiri amene akukhuzidwa pa milandu ina ndi inefunikira akuphedwa mosadziwika bwino ku polisi. Ndiye uyunso ataulula nthawi imene yoyo, apolisi anayamba kumuchita nkhanza mpaka anamupha. Atamwalira choncho, apolisi anabweranso ndi mabodza awo nkumatiuza kuti Thomas Chibonga anachita kudzipha yekha pamene amayesera kuti athawe. Tikukumbukira nkhani ya Gadama, apolisi anatinamizanso kunena kuti anafa pa ngozi ya galimoto. Apanso mu 1995 anatinamiza kuti Thomas Chibonga anachita kudzipha, koma zona zake sizinali zimenezi ayi. Atamugwira pa ntchewu anamutumiza ku Blantyre kumene ankamusunga pa Chichiri prison. Atafunsidwa chifukwa chimene anaphera komanso kupha mkulu wa asilikali, Thomas Chibonga anaulula kunena kuti anachita kulandira ndalama kuchokera kwa nduna zina za boma zimene zinamutuma kuti atero. Atangoulula choncho, iyeyo anatengedwa mu galimoto ya polisi ya vani ndi kuyamba kulowera naye mtunda wa ku Lilongwe. Atafika naye chamudedzamo, apolisi anamponyera pasi patala, anaphwanyika mutu nkufera pomwepo. Zitatero, mneneri wa polisi pa nthawi imeneyo anapita pa wailesi nkulengeza kuti Thomas Chibonga wachita kudzipha pamene amayesera kuthawa mgalimoto ya polisi. Ambiri mukhoza kumadabwa kunena kuti kodi ineyo ndinadziwa bwanji kuti Thomas Chibonga anachita kuphedwa ndi apolisi, kapena ineyo ndinadziwa bwanji kunena kuti apolisi anamponyera patala Thomas Chibonga kuphwanyika mutu nkufa? Ndinadziwa bwanji nkhani imeneyi? Mudziwe kunena kuti pamene amamponyera patala kumbuyo kwawo, kapena kuti kumbuyo kwa galimoto ya polisi, kumabweranso galimoto ina imene nkaona zonsezi. Driver wa galimoto imeneyo anali odabwa kwambiri kuona apolisi akuponyera munthu omangidwa ndi unyolo patala. Cholinga cha apolisi pochita zimenezi, amafuna kuti galimotoyo imuponde, koma driver uja ataona anangopatuka kumbali osamuponda. Ndiye pamene apolisi ankalengeza pa wailesi kunena kuti Thomas Chibonga anachita kudzipha, driver uja anabwera poyera ndi kuperekera umboni pa zimene anaona, komabe apolisi anangoyipondereza nkhani imeneyi. Mukudziwa kale niyo kunena kuti apolisi nthawi zambiri amatumidwa ndi akuluakulu aboma. Nthawi imeneyo boma la UDF ndi imene amatuma apolisi kuti panganiza kuti mchonga choti tiphe umboni umenewo. Ndiye atangoulula Thomas Chibonga anamutenga pa galimoto kumapita naye ku Lilongwe kuchitosa ku Blantyre. Pamene anafika kumene kujako ku Blantyre kuja mudedzamo, asanafike naye ku Lilongwe anammanga unyolo ndi kumponya mwamphamvu, kumponyera patala. Ndiye galimoto imene ali mbuye naona zimenezi ndi kumpatuka. Apolisi analengeza kuti ayi, Thomas Chibonga wachita kudzipha pamene amayesera kuti alumphe galimoto kuti athawe. Ndiye uja driver janena kuti ayi, ndaziona zonse zimene zimachitika, amene wachita kuponyedwa ndi apolisi. Koma apolisi anayiphiphiritsa nkhani imeneyi, akuluakulu aboma osanayiphiphiritsa nkhani jakungozilala m'mazira. Tikukumbukira nkhani ya matafali, apolisi anatenga kuchoka ku Blantyre ndi kupita naye ku Lilongwe, anakafera komweko. Apolisi tundu amene anachita zimene zija, matafali anachita kuphedwa, nthawi yake ndi yomwe ya Bakili Muluzi. Uyunso Thomas Chibonga atangoulula kunena kuti inetu akundituma ndi akuluakulu aboma, anamutenga kuchoka ku Blantyre kupita naye ku Lilongwe, monga uja anachitira ndi matafali.
koma kupezeka kuti uyuyu anamponyera patala atakufika naye mudidza, mutu wake unaphwanyika ndi kufera pomwepo. Pambuyo pake apolisi omwe kumatinamiza kunena kuti yayi Thomas Bonga amafuna kuthawa mgalimoto ya polisi ndi wadzipha. Koma Mulungu si James yayi, analipo wina amene anaona zonsezi ndi amene anena kuti yayi ife taona zonse zimene zimachitika, anachita kumponyera patala. Koma apolisi anayipitiriza nkhani mpaka lero ilizi. Mwachidule ndikuwuzeni kuti mphekesera yonse imene ndikunena pano inatchuka kwambiri mu nthawi imeneyo ya 1995. Ndipo pofuna kupipirisa nkhani, apolisi anamanga asilikali awiri a Malawi Army powaganizira kuti ndi amene anapha General Manken Chigawa. Mayina a asilikali amenewa panali Mr. Nkwichi ochokera ku Lilongwe komanso Mr. Chibwana ochokera ku Zomba. Khoti inawapeza olakwa pa 11 Juni 1996. Chilango chake anachotsedwa ntchito ku Malawi Defense Force, analandidwa ma graduate komanso ma pension benefit onse. Inu mukudziwa kuti anthu amene wa Malawi Army amakhala ma pension benefits amene amadzalandira kumapeto kwake. Ndiye khoti pa 11 June 1996 inamula kuti Nkwichi pamodzi ndi zake Chibwana alandidwe ma pension benefit asazapatsidwenso, komanso anawachotsa ntchito ku Malawi Defense Force ngati ma soldiers. Anawagamulanso kunena kuti akakhale ku ndende kwa zaka zokwana 5. Akuluakulu, inuyo tangoganizani mulandu wokupha Ame Jeno, mkulu wa asilikali a Malawi Army, munthu kagamulidwe zaka 5 zokha. Zimakanikana munthu kubaya nzake kumuwa ndi kumugamula kakhala moyo wake onse ku ndende. Kuli bwanji awawa akuti anawapeza ndi mulandu wokupha Ame Jeno Manken Chigawa koma anawagamula zaka 5 zokha? Mukuona kuti pale polondola. Izi zimangoonetseratu kunena kuti boma la UDF linamanga asilikali amenewa pofuna kuti phimba m'maso kuti tisadziwe choonadi. America State Department imeneyo inatiuza momveka bwino mchaka cha 1996 kunena kuti boma baki muluzi sinafotokoze chilungamo pa imfa ya General Manken Chigawa. Ngakhale bungwe la Amnesty International linatsimikiza mu ripoti lake la 1996 kunena kuti imfa ya Manken Chigawa inali yodabwitsa kwambiri. Funso limene ambiri a Malawi amafunsanabe ndilonena kuti kodi amene anapha General Manken Chigawa ndi ndani? Boma la Bakiri Muluzi limatiuza kunena kuti Colonel James Njoloma ndi amene anatuma Nkwichi komanso Chibwana kuti achite chiwembuchi. Njoloma anagamulidwa 15 years pa mlandu omwewu, koma ataseva zaka zitatu zokha anadzamukhululukira. Patangotha masiku ochepa atamkhululukira, iyeyo anayamba kudwala makayakaya ku ndende komweko ndipo anamwalira mchaka cha 1998. Kumwalira kumene kuti anamwalira ku ndende komweko inalinso imfa yodabwitsa kwambiri imeneyi. Anzake naja Mr. Nkwichi anaseva 5 years sentence ndipo tikunena pano anatulutsidwa amakhala kumudzi kwawo ku Lilongwe. Msilikali winanso Mr. Chibwana amene amakhuzidwa pa nkhani yomweyi anatulutsidwanso ku ndende. Panopa amadwala stroke, amakhalira kumudzi kwawo ku Zomba. Amalawi ambiri pofika tsiku la lero akufunsanabe kunena kuti kodi amene anapha Manken Chigawa ndi ndani? Oti anthu amene ankaganizidwa anatuluka ku ndende? Boma la Bakiri Muluzi lakhala likutiuza kunena kuti anthu amene anagwidwa pa Tsangano Trading Center anali mbava zimene zinkafuna kuba galimoto ya General Chigawa. Komatu a UDF amenewa amatibisira za Thomas Denson Chibonga amene anachita kuphedwa ndi apolisi chifukwa chowula kuti anatumidwa ndi akuluakulu a boma kuti achotse moyo wa Ame Jeno. Tinene zoona pano kuti kumalawi kuno kwachitika zinthu zambiri zobisika. Tikamanena panopa ena amayesa kuti kunenera ndali, koma ndikukutsimikizirani pano kuti kumalawi kuno kunachitika nkhani zobisika zoopsa zimene inuyo simukuzidziwa. Imodzi mwa nkhani zimenezo ndi imene ya General Manken Chigawa, mkulu wa asilikali nkhondo amene anaphedwa mu nthawi ya Dr. Bakiri Muluzi. Kuti mumvesese bwinobwino kuti General amene anachita kuphedwa, ndikufuna ndikuwuzeni zimene zinachitika
kutangotsala masiku ochepa iyeyo asanaphedwe. Nthawi zambiri ankati akamacheza ndi anzake, asilikali amene Chigawa ankakonda kulankhula mawu amene ankapereka chiopsezo kwa akuluakulu a boma. Iyeyo ankakonda kunena kuti anzanga ambiri amene ndinapanga nawo training ya usilikali panopa ndi mapresidenti maiko siyanasiyana. Mawu amenewa analoopsa kwambiri kutuluka pamaso pa amejeno, ndipo akuluakulu a boma la UDF anali ndi mantha. Nthawi zambiri kumalawi kuno kumati kukangochitika kasikando pang'ono, Chigawa ankanena kuti anzanga ambiri amene ndinapanga nawo training ya usilikali panopa ndi mapresidenti maiko siyanasiyana. Zimamvekanso kunena kuti ena mwa anzake amenewa anali President Valentine Slesa wa ku Sierra Leone. Iyeyo analanda boma 1992 ndipo analamulira kwa zaka 4. Ndiye mawu ngati amenewa akhala kupereka chiopsezo kwa akuluakulu a boma la UDF mpaka kabineti inakhala ikukambirana nkhani imeneyi kwa nthawi yayitali. Colonel James Njoloma atawukira boma, nduna zina za muluzi zinayamba kukayikira Manken Chigawa kunena kuti ndi amene anamutuma. Pamene patu ndi pamene panayambira plani yofuna kumusowetsa. Mwezi wa April 1995 President Bakiri Muluzi anali ndi ulendo wopita ku Taiwan kukacheza. Dziwani kuti mu nthawi imeneyi mphekesera inali ponseponse yonena kuti pali akuluakulu ena asilikali amene afuna kulanda boma. Zinalinso zichitika kale nthawi imeneyo. Njoloma ameneyi analinso mkulu wa asilikali akafunanso kulanda boma, koma zinachita kukanika. Ndiye pamene Bakiri ankafuna kupita ku Taiwan, panalinso mphekesera imene mamveka yonena kuti asilikali afuna kulanda boma. Kutangotsala masiku awiri kuti anyamuke kupita ku Taiwan, General Manken Chigawa anaphedwa pa Tsangano Trading Center mu nthawi ya 7 koloko madzulo. Tikumbutsane pano kunena kuti Chigawa anali asilikali olimba mtima kwambiri, ndi amenenso anabweretsa democracy malaimo. Chifukwa ambiri timanena za Chihana Bakiri Muluzi ndena otero, that is useless. Amene anapangisa kamuzu kuti aziopa mpaka na kuvomereza democracy, mmodzi mwa anthu amene wanali General Manken Chigawa. 1993 anavuta kwambiri Chigawa, ndi amene anathetsa pioneer, ndi amene amenyana ndi pioneer mpaka kuigonjetsa. Kamuzu anamuopa ndi kumusankha kukhala wachiwiri kwa mkulu wa asilikali nkhondo. Nayenso Bakiri 1994 anaona kuti ndisamusiye General amene pambali, anamutenga kumusankha kukhala mkulu wa asilikali nkhondo. Ndiye mu nthawi imeneyi, nthawi Bakiri atangola kumene, panali zimaoneka kuti akufuna kulanda boma. Mphekesera imene imamveka kwambiri mpaka natinamuona Colonel James Njoloma ndi gulu lake akuwukira, koma iye sizinamuthekere. Pamene amuluzi ankapita ku Taiwan kukacheza, mphekeseraso inayamba kumveka kuti akuluakulu ankhondo afuna kulanda boma. Kutangosala masiku awiri kuti azipita, General Manken Chigawa anaphedwa pa Tsangano Trading Center mu nthawi ya 7 koloko madzulo. Kodi amene anapha asilikali ameneyi ndi ndani? Funso limene litu sinayankhidwebe kufikira tsiku la lero. Ngakhale kafukufuku weniweni pa nkhani imeneyi kulibe. Inangozira nkhani imeneyi kuyambira 1995 kuzafika mpaka lero, simungayimve pena paliponse. Kusonyeza kuti akuluakulu a boma amadziwa amene anachita zimenezi, koma samafuna kuulula.